Eh, en Vigo tenemos un problema muy serio que se llama abastecimiento de agua. Y el abastecimiento de agua se resolvía eh, con una, eh, un, un, un abastecimiento de emergencia ¿verdad? que tenía que hacer la Junta de Galicia. La Junta de Galicia es pública. Pues no lo hace. Significa que lo público nos puede dejar sin agua en Vigo. Ventajas, si ya funciona muy bien, a lo mejor remunicipalizar puede ser empeorar. Es que eso es ideología. Eso es ideología. Y yo no hago ideología, yo hago ciudad. Entonces, si yo tengo servicios que funcionan maravillosamente bien, yo quiero que sigan funcionando maravillosamente bien. Estamos ahora mucho en esto de la cosa de Podemos, que salían con la remunicipalización. Ya no tienen alcaldes y alcaldeses, se perdieron todo. Mucho no valía el. A ver, eh, yo me voy a presentar a las siguientes e me voy a presentar a outras. otras. Y por tanto, yo seré alcalde 4 más 4 más 4 al menos. 12 años máis, al menos. Porque yo tengo una confianza en esta ciudad e creo que me va a seguir apoyando durante esos 4 más 4 más 4. Despois, a partir de ahí, Dios dirá.